Gerioù a zo a-bouez kwa, ouzhpenn Samuel. Ha me gav din ez eus ur preder ivez evit just a-walc'h en brezhoneg, marteze Hervé hag en deus ket kaozeet, pe Paul pe Laurence, war peseurt yezh treuzkas baz, baz, baz al levrioù-se. Ar vugale zo vont da lenn, ar grennarded zo vont da lenn, goût a ran tout n'eo ket aes dezhe lenn brezhoneg penn-da-benn ur striv eo ar re a dapa al levrioù-se a zo bon hudur a dapet ul levr peogwir e plij sur e plijo din met bon c'hoant da lenn en brezhoneg startoc'h evit lenn en galleg evite. Peseurt yezh deus hag-eñ peus ur preder pa skrivit evite war ar yezh az peus c'hoant da dreuzkas? Ez on da respont peus c'hoant ya da gentañ tout pa skrivan ne ran ket kalz daou pe dri bloaz, met ma tehe e rin c'hoazh peogwir evit ar vugale, bugale vihan e skol divyezhek, gouest da lenn, setu aze a rafe plijadur sur a-walc'h din ha dezho ma tehe. Peseurt yezh ya pa skrivan me e brezhoneg, plijet kalz muioc'h skrivañ e brezhoneg eget e galleg. Hep geriadur en va gichen, deja da gentañ tout. Klask a ran lakaat an traoù e-mat ober tro ar gerioù a-wechoù evit lakaat pezh a lavaret e galleg périphrase ma teu a-wechoù pounner marteze, ne ouzon ket, met da c'houde ne ouezan ket petra e brezhoneg evel-just. Ha kentoc'h e ran Mod-se klask ar ger e galleg eo evel ster sinonim kentoc'h. Hag ar pezh a dalv gant ar vez kavet a-wechoù da sterioù all evit ar ger-se, setu eus moaien da lakaat un dra all eget traoù a-wechoù re hir, gerioù spontus a-wechoù. Met normal eo e vije ivez e yezh vev eo, setu ma vez ket implijet gerioù nevez. Aze 'benn nebeut aze da sevel eo er brezegenn gant Anne-Marie Tréguier diwar-benn an hin. M'emañ c'hoant da lakaat an amzer. Bon. Bremañ e voe kavet an diskoulm. An diskoulm zo bet kavet eo bet eo ar titl vo lakaet o tommañ emañ ar bed. Ma vije lakaet an titl an hin o cheñch, marteze e rafe aon d'an dud kwa, setu. War ar gerioù, setu. N'ouzon ket ma 'm eus respontet, met dre vras kwa. Dre vras. A-raok mont pelloc'h, Ligeroan, just a-walc'h bez' eus bez' zo un dra bennaket. Me gave din e vije stert dezhe kaout ur yezh stert ha setu pezh a lâr din ul lennerez. Plijout a ra din lenn pe deskan geriaoueg el levrioù. Se pa deskan ur ger nevez goude on fier-kenañ hag laouen. Neuze klask a ran implijout anezhañ e-barzh ar vuhez pemdez. Plijout a ra din lenn ivez peogwir e servij din da klask kompren ar re all. A-wechoù ez eus tud n'em eus tamm ebet ar memes doare da soñjal egete, neuze diaes eo din kompren anezho. Met a-wechoù bez' ez eus un dudenn e-barzh ul levr en deus ar memes doare soñjal eget an dud-se ha neuze en ul lenn al levr e komprenan an dudenn, neuze kompren a ran ar re all. Ha se a blij din kalz. Setu benn ar fin re a c'herioù stert da gompren a vije ur gudenn, met ur wech an amzer, kad pezh a lârez Hervé ivez, ur wech an amzer un nebeud gerioù nevez a lak ned da n'o soñjal war ar yezh ha da adimplij. Memes tra 'm eus bet klevet gant an dud kozh benn ar fin. Plijout a ra dezho deskiñ gerioù brezhonek nevez peogwir e Peogwir e tiskouez eo bev ar yezh hag ouzhpenn-se ez eus ijin en doare da grouiñ gerioù nevez. Un diskoulm, enfin meur a ziskoulm zo marteze, hein, ober gant gerioù aes, pa vez moaien, a zo un dra vat, frazennoù berr ivez, bon. Met ivez, ba, pa 'z eus ur ger pe un droienn a zo brav pe ret eo deomp ober gantañ pe ganti, ba neuze ez eus penaos un notenn e traoñ ar bajenn evit displegañ ar ger. Pe mureini. Ba, arabat ober. mont re bell ganti evel-just, met posubl eo ober gant se. Just. Pezh a lâron e penn kentañ, hein, diskiñ a reer gant al lennadenn.